Hola mis amigos, pues estamos de nueva cuenta acá en Jiménez, Coahuila. Miren, está bien hermoso. Y pues ahorita estábamos en unas palapas por de aquel lado, para allá para arribita, por de aquel lado del puente, para allá para arribita, porque fuimos a hacer carne. Y viene toda la familia y viene la Nova y la Paloma, su primita. Ahí está mi hija acostadita. Y pues vamos a comer. A rato les grabo mis amigos. Es que no, yo me bien sudada.